Tere! Betsafe jalkakurud on taas tagasi, et veeta teiega pool tund või pisut rohkem vähe lõbusama stiilis, aga ikkagi jalgpalli lainel ja nagu ikka on meie saates erinevad rubriigid ja Toomas teab täpsemalt, millised täna. Nii on, meie esimese rubriigi nimi on nagu ikka jalgpalli eksam. Teise rubriigi raames meil on väljakutse, kus me proovime klassikalise aaliase mänguga üksteist üle rumbata. Kolmas videoküsimus, mille esitab meile keegi jalgpalluritest. Ja neljas otsustav voor on rahapall. Aga nagu ikka on meil saates ka külalised ja mina kutsusin täna enda kõrvale istuma mehe, kes mitte ainult ei näi välja andekas, vaid ongi andekas mees. Juss Aasma, tere Juss! Tere Kalev! Sul on särk seljas, alati kui kellegil on mingi selline vuti särk seljas, siis ma tahan teada, kas selle särgil on mingi lugu ka. Koondisest sa mänginud ei ole ja number 8 sa kannud ei ole, aga mis särk see on? Ma olen kannud seda särki. Parem ka. Selles järgi ma sain siis, kui Eesti koondis vastrenoveeritud Pärnu linnastaadionil võõrustas Malta koondist. Siis mul oli hea meel au ja rõõm seal hümni laulda. Ja sealt ma selle särgiga sain. Ehk et sa hümni laulmise ajal kandsid seda särki. Kuidas hümni laulmine läks Eestis teatavasti? Jalgpalli hümni laulmine on vaata tähtsam kui ikka jalgpalli mäng ise. On. See laul ja, on... Hümni esitlemine on väljakutse, et seda närvikulu, mis oli ennem ja pingelangust, mis oli pärast, see oli selline tunne, nagu oleks ise just väljakult. Omite auditoorium on ju 40 inimest, et ega rohkem. Ja, rohkem ei ole vaja. Et närvid üles läheks, närvid krussi läheks. Aga kõik läks hästi ja teist korda ei ole kutsutud. Aga mänginud ka oled vutti ise? Ja, on küll. Et kui jalgpall oli poisina, oli küll selline... põhimängu asja. Siis nagu nutiseadmeid ja muid sellised asju oli, vaid läksidki palli kõua ja leidsid omal tänavalt kamraadid üles. Ja... Aga trenni ei jõudnud? Päris nagu jalgpalli trenni? Trenni on ka jõutud, aga kui lavakunsti kool tuli, siis kuidagi ka nüüd jalgpalli jäi kõik kuidagi tahaplaanile ja nüüd käin jalgpalli mängimas siis, kui Madis kutsub. Ehk siis me jõuame kohe Toomase külalise juurde. Nii on. Minu külaline on täna kuulus Raadio 2 saatejuht. Kuulus rokkar ja ühtlasi ka ikkagi kuulates seda eelnevat sissejuhatust võib öelda, et võibolla ei ole väga sportliku mehega tegemist. Ometi me kõik teame Madis Aesma siin minuga koos ja Madis Aesmat me muidugi teame kui tervislike eluviiside propageerijad, sest me kõik oleme ju lugenud sotsmeedias sinu saavutusi näiteks jooksurajal. Oh, jah. Tere, tervist kõigile vaatajatele. Sina oleks see, kes seal Paide Jüri Türi jooksu aasta võidab? Paide Jüri oleks päris metsik. Paide Jüri on metsik, aga Türi on vähe lihtsalt. Türile ma olen jooksnud ja mõned korrad. Eelmisel aastal ka, no ma ei ole nüüd päris kindel, kas kõik need epiteedid minu kohta ikkagi tõele vastavad, aga need kõlavad paremini kui tegelikus, nii et need võivad tänaseks niimoodi jääda. Puutumus jalgpalliga sul ometi ju on ikkagi kas või selline virtuaalne või emotsionaalne? Oh, mul on tegelikult jalgpalliga igasuguseid muid kokkupuuteid ka. Ma olen ikkagi ise ka päris palju mänginud ja me oleme Jussiga koos mänginud päris palju Eesti muusikute tiimis. Üksteise vastu, millegi pärast peamiselt seal trennis. Ja ma olen ise olnud miski pärast juba pikki aastaid koolipäevadest saadik ikkagi väravaht. Et mul on see kõige masohistlikum amet seal ja ma pean tõdema, et ka Juss on mulle päris palju väravail tõenud, millest mõned on olnud minu vaatenurgas ka päris piinlikud. No sa tead loomulikult seda lugu, kuidas legendaarne Peter Schmeichel kunagi üldse väravasse pandi, kui ta lapsena trennis käis. Ei tea. Linnalegend räägib, et Peter Schmeichel pandi väravasse ikkagi sellel põhjusel treener ütles, et ta oli seltskonna pika puuga kõige vägivaldsem mees ja otsustati teda hoida siis natuke nagu sellest nagu põhiaktsioonist eemalt. Aga me läheme mängu juurde ja esimene voor on jalka eksam. Jalka eksam on siis teatavasti rubriik, kus me esitame jalgpallialase küsimuse ja selles rubriigis saab teenida ainult ühe punkti, nii et see on selline soendus ja ei pea kartma. Ei pea kartma. Ja meile esitab Toomas ikkagi esimesena küsimuse ja me saame ilmselt valida ka variante. Teil on valida kolme küsimuse teema vahel ja need teemad on siis jalgpall ja kunst, jalka iludused ja elumehed. No võtame, ma ei tea, võtame siis elumehed või? Proovime. Võtame elumehed, siis oleme natukenegi Jussiga ühel lainel. Ja küsimus siis elumeeste valdkonnast kõlab täpselt nii. Richard Dunn, Patrick Vieira ja Duncan Ferguson. Mis ühendab neid kolme jalgpallurit?
kõik said aru, kõik kolm meest on jalgpallurid. Mis neid kolme meest ühendab ja vastuse variandid, et teha teil elu natuke lihtsamaks, kõlavad nii. Nad on abielus kolme õega, see tähendab, et nad on kälimehed. Neid kõiki on karistatud nudismi eest avalikus kohas. Või nad on Premier League'is saanud kõige rohkem punaseid kaarte. Mis me teeme ka läheb? No paku ära midagi. Ma pakun, et see nudismi eest on kõlaks küll elumehena, aga ikkagi mitte. Et võta sealt kahest midagi siis. Kas nad on abielus kolme õega või Premier League'is saanud enim punaseid kaarte? No aga kuna meil on nagu elumehed. Elumehed. Et see punane kaart, mis ta siis kuidagi nagu... Paneme vastuse variandi üks, lukk on ta õige või vale, noh... Soenduseks normaalne. Soenduseks on meil... Me paneme, et nad on abielus kolme õega, sest Premier League'is saanud enim punaseid kaarte. Ma ei kujuta ette, kas kolmel mehel korraga saab olla ühe palju neid punaseid kaarte. Võibolla see nii on. Aga ma pakuks sinna punti siis kõikagi kuidagi Erik Antonaat sinna punaste kaartide hulk, et seda siin ei ole. Nii et jääb see abielus kolme õega siis, nii nagu Juss ütles. Nii on, Kalev vastas, et kolme õega on need kolm meest abielus vastus. Loomulikult on vale. Need kolm meest on saanud premieris läbi ajaloo mängijatena kõige rohkem punaseid kaarte, nii et just nimelt... Mõtle, kui lihtne saada premieris elumeheks. Üks jõuline keskvälja mees. Saab punaseid kaarte ja oled Ja Duncan Ferguson loomulikult, kes natuke enegi Briti jalgpalliga kursis on, siis tegelikult nende meeste nimed ilmselt oleks esimese asjana kohe punase tulukese põlema lõunud kuskil. Näha on, et siin selle vastaste tuo juures seda ohtu ei ole, et me täna selle viktoriini võiks kaotada. Seda ohtu ilmselgelt ei ole, eriti kui me esitame teile nüüd teise küsimuse, mis muidugi on... Te võt saate valida nüüd siis. Nii, Madis, kus sa ennast tugevamalt tunned, jalgpall ja kunst või jalgailudused? Need kolm teemat on tegelikult kõik sellised, kus ma tunnen ennast pigem võibolla mitte väga tugevalt. Mulle sobiks siis, kui teema oleks lihtsalt jalgpall kõikide kolme puhul. Ma võtan siis selle, või no võtaks selle esimese siis jalgpall ja kunst. Jalgpall ja kunst tuleb teile ja küsimus kõlab nii. Mille loomeprotsessi kirjeldas sakslane Jürgen Stadelmann nii? Läksime härra Bangerteri, ehk siis Hans Bangerter, kes oli UEFA peasekretär 29 aastat, kabinetti ja laotasime kõik eskiisid põrandale. Tema kommentaarid olid stiilis, bulgaarlastele meeldiks see, hispaanlastele hoopis see, itaallased eelistaksid sellist ja sakslased valiksid just niisuguse. Ja variandid on siis sellised, mille valiksid või eelistaksid või meeldiks, kas Euroopa esimene kunstmuru, meistrite liiga võidukarikas, jalgpallurite kohustuslikud sääre kaitsmed. Ma kipun jääma ikkagi sinna selle muru juurde ausalt öelda sellepärast, et mulle tundub, et see mingi esimene kunstmuru võis olla millalgi 70. lõpus äkki kusagil maas, kus peal siis joosti ja mängiti äkki. Ja see meistrite liiga võidukarikas selle disainimine peaks jääma sellest sekretäri ametiajast just nagu välja. Ja kui ma nüüd ei eksi, siis kui Kalev luges selle kirjelduse ette, siis seal oli ka selline sõna nagu eskiis sees. Nagu misut tekib kahtlus, et kui võidukarikat kujundatakse, siis see asi ei ole eskiis. Või on või? Mina ei ole küsimus. Mina käisin. Ära minu otsa vaata, mina ei ole küsimust, et koostan. Okay. Muru eskiise ikka on ju. No, no mul paar muru eskiisi paastikus on. Muru platsi eskiisi. Mul mõned muru eskiisi on tänaseni. Nagu meil on ikkagi traditsiooniks saanud, et kui saate külaline usub teadut vastust ja mina tunnistan ausalt, ma ei tea õiget vastust, siis me jääme selle juurde, et mida Madis välja pakub, ehk et meie vastus on, et legendaarne UEFA peasekretär, kelle nimi mul praegu meelde ei tule, Hans Bangerter oli selle mehe. Valis välja sel hetkel siis Euroopa esimest kunstmuru. Jah, ehk et ta võis ka seda teha, aga Jürg Stadelmanniga ikkagi koos valiti välja meistrite liiga võidukarikat. Ja meistrite liiga võidukarikas on ka õige vastus, mis tähendab seda, et avavoorust, kas on ajalooline hetk, me ei saanud kumbki punkte. 0-0. Nii on, skoor on 0-0 ja tõepoolest see näitab, et võib-olla veidi üleolevalt vaatasime oma vastaseid peale seda, kui nad ebaõnnestusid. Jaa, ilmselgelt. Mulle tundub küll, et ma andsin teile tegelikult isegi veel nagu õige vastuse ette ka veel, aga hea küll. Lollusel ei ole piire. Ei ole. Teine voor ootab meid ees ja teiseks vooruks on väljakutse.
Väljakutse voorus on meil täna Alias mäng. Kõik ju teavad, mida see tähendab. Kõik on köögilaua taga seda kunagi mänginud. Meie Alias on siis üks minut pikkus sellel mängul ja seletama peab jalgpallialaseid küsimusi või sõnu. Ja nüüd on ka põhjus teada, miks ma kutsusin Jussi, sest nüüd on see andekus. Nüüd on see andekus tuleb mängu, kus sa peab mulle seletama ja ma pean ära arvama. Arvesta, kui ma ühtegi ei tea, siis on see puhtalt sinu viga. No selge, siis on nii, me peame veel, tuled minu juurde harjutama. No, sest ma tulen harjutama. Nii on, head sõbrad, teil on täpselt minut aega ja kell läheb käima nüüd. Korvpallis esimene kohtuniku poolt tehtud. Lahti vise. Jalgpallis, kui sa tahad... Triblama. Täpselt. Brasiilia jalgpallur... Pele. Ei. Neymar. Tema perekonna nimi või... Kaka. Jah, täpselt. Ma ei hakka... Victoria abikaasa. David. Jah, tema perekonna nimi. Beckham. Nii, ja ütleme nüüd, kui ta teeb... David Beckham. ...korda, siis tal on... Soeng. Jah, ja nüüd... Beckhami soeng. Täpselt. Nagu sul. Jah. On Betsafe'i sektor, oi, vabandust, sõna kordus. Tarmo Rüütli. Treener. Kes ta on? Või noh, ütleme, jalgpalli treener. Eesti koondist juhendas, siis ta oli... Eesti koondise peatreener. Jalg. Jalgpall. Ja, jalgpall. Ja peatreener, jah. Jalgpall, jah. Viskad münti, ühel pool on... Kulgiri. Jah, tead. Nii, sellega on minut läbi. Ja sa nagu kui mitte õiget teil oli? Me saime 6 õiget vastust, aga kuna me tegime ühe vea, siis see, nagu me teame reegleid, läheb meil maha. See sõna oli fännisektor ja sa ütlesid sektori ette. Nii on. Kuigi ma pean tunnistama, ma ei kuulnud seda sektorit, et sa oleks öelnud. Ja. Aga ja küll, ma olen nõus sellega. Ma olen niigi rahul viiega. Päris hästi vastatud ikka. Viis on hea. Hästi vastatud. 5 punkti Team Kruus Aaliase eest ja vähemalt hetkel on see selles mõttes ajalooline saavutus, et see on meie saate seeria sarja juures kõige parem Aaliase tulemus üldse. Sest see oli ka esimene, aga Juss, sina oled käinud kõik Eesti telesaated läbi ja Aaliast mänginud. Ja. Oled sa näinud nii head vastajat või? Harva. Harva. Nii et me võime äkki mingi tuurile minna. Väga viisakalt vastatud. Me võime tuurile minna. Nii on ja... Kuule ta vaid, Paide Türimehed, näidake. Hakkame pihta või? Jaa, ma ütlen, kui läheb minut lahti, olete valmis, jah? Jaa. 3, 2, 1 ja aeg hakkab jooksma nüüd. Pallimäng rannas väravatega. Ranna jalgpall. Rand oli sees. 11 meetri. Penalti. Jah. Aitab soengut sättida, vahend. Juukse lakk. No. Juukse... Põhimõtteliselt sama. Jah, juukse keel, muidugi. Ma võtaks maha. Saksamaa naaber maa kõige kõrgem. Ei, suurem siia poole. Prantsus. Ida poole. Poola. Nii, ja seal on siis... Plus liiga. Peaaegu, aga... Jalgpalli plus liiga. Ei, see... Jalgpalli meistriliiga. Peaaegu sama. Nagu kõige kõrgem tase. Jalgpalli meistrisari. Poola meistrisari. See on vaja ühte numbrit, See oli liiga ette. Nagu... Poola esimene liiga. Jah, esiliiga. Nii. See, kes tuleb pingi pealt sisse. Vahetusmängija. Varumängija. Varumängija. Varum, see on õige küll. Aeg! Okei. Väga hästi, Madis, väga hästi. Palju saite? Nende olis ka viis, aga midagi läks valesti ka ju. Läks küll, jah. Esimene läks kohe valesti. Poola ajas mind natuke segadusse. No vaata, et... esiliiga, ma ei tea, kes see kõige kõrgem tase. Mulle vägis tundus, et neil oli rohkem aega. Nagu. Ma olin põhimõtteliselt. See ju auras siin pool Euroopat läbi. Kõiki Poola mängijaid ette lugev. See auras pool Euroopat läbi ümber Saksamaa. Jaa, mul lihtsalt, ma ei tea, kas esiliiga on see kõige kõrgem tase või on see kõrguselt teine tase? Vaid pole, aga ma arvan, me väljusime enam vähem väärikalt. 4 punktiga või? 5-3 teilt võeti, jaa. Siin võeti ju toimetajad, võtsid selle maha ka, mis te tegiti. Ja juuksekeel läks ka, ma saan aru. No, olgem ausad, minu juuksekeele ajad jäävad ikkagi hämarusse 20 aasta taha ja siiski läks seda väga vähe vaja. Nii et seda sai ka siis õe või emadagad. Olen isegi kasutanud kunagi, aga enam mitte. Meil on uus voor ja video küsimused on need. Nii on, taaskord on keegi tore jalgpallur saatnud meile 2 põnevat küsimust. Jalgpalluriks seekord Zakaria Beglarishvili, meile kõikidele armas Eesti passiga grusiin. Ja esimesena vastad, Kalev,
taaskord sina. Ja loodetavasti küsimus tuleb ikkagi eesti keeles, sest et Sakaria on nüüd Eesti passi endale saanud. Vaatame, kuidas ta siis küsib meile käest küsimusi. Esimene asi, mis ma teen, kui ma astun väljakul. Esimene asi, mis ta teeb, kui ta astub väljakule. No ütleme, suuke tuline grusiinimees võiks kellegile kohe lõuga kütta. Alustuseks, kui ta astub väljakule. No tegelikult ju, noh. No, sellise traditsiooni... Kui kedagi lähedal ei ole see endale. Siin võib olla hoopis mingi, ütleme kuidagi, äkki on siin mingi nüüd mingi hea rituaal. Või kuidagi näed, et see on nüüd minu väljak või mul hakkab nüüd midagi väga, väga tähtsat. Ehk siis mina arvan ka, et ta kas suudleb maad või puudutab korra maad ja nüüd on sõtta minek. Puudutab maad ja on sõtta minek. Ühesõnaga me ütleme, et ta on mingi rituaal ja ta kuidagi katsub seda ja väljakut niimoodi pauhti või midagi. Mina arvan ka. No vaatame vastust ka, äkki saime pihta ka. Vastus on löön risti ette. Lööbki, aga mitte lõuga, vaid risti ette. Korralikust religiooni mõttes, korralikust riigist tulnud mehena ikkagi me näeme neid jalgpallureid väga tihti. Ma natuke imessin, et väga konkreetselt risti löömiseni ei jõudnudki. Okei, aga siis vaatame, tal on Sakal on üks küsimus veel. Et vaatame, mis ta nüüd küsib siis. Jalgpalli pärast, milline sporti mulle meeldib rohkem vaadata? Aha, et tänu jalgpallile, millist spordiala ta veel vaatab? Mis ta teine lemmik spordiala on? Peaks vist jälle siis mõtlema sinna Gruusia peale, milles nad hästi kõvad on. Maadlus. Tõstmine. No oleme ausad, täna ma panen, et Gruusias on ikkagi veel, ma aitan nüüd jälle. Korvpall. On korvpall, et võtame Pasuulia NBA-s, Koka Pitaatse NBA-s. Me ei taha saab ise selle jõuda. Sest me ei jõua pärast seda ära kuulata, kuidas sa meid aitasid. Kuidagi nagu ikkagi loogika ütleb ka, et peaks sinna Kossu juurde jääma. Võtame korvpalli, ma arvan, tõesti. Lähme rahulikult seda mängu peaaegu, et juhtima, kui vähemalt saame kätte äkki. Ehk et Madis, ma olen nõus ja taaskord... Korvpall. Ja meenutame, siis Madis Aesma otsustas, kas see on õige vastus või mitte, et pärast mul oleks võimalus siin natuke vingerda. Jah. Õige vastus on korvpall. Ai, kus ma aitasin teid jälle, no uskumatu. Te lähete juhtima 6-5, nüüd läks küll kuidagi pahasti. Jah. No nii on, pigem ütleme, et õiglus hakkab vaikselt oma õigesse kohta liikuma, nii et me lähme viimasele mänguvoorule, rahapallivoorule vastu napis 6-5 eduseisus ja nagu ikka me teame, et tegelikult viimase vooruga on võimalik kõik pea peale pöörata. Nii siis rahapall. Nii siis rahapall on voor, mis on teile juba tuttav kindlasti eelnevatest saadetest, aga käime kähku üle. 0-10 saab nüüd punkte panna, valida, mille peale mängitakse ja kuna rahapall on juba isenesest, ütleb teile ette ka, et jut käib siis suurest rahast ja jalgpallist. Mm-hmm. Nii, Juss, me oleme kaotusseisus 5-6 ja me peame võitma selle saate. Seega vali sina nüüd, mis summa peale me mängime. Lõppkokkuvõttes, kui me läheme ka miinusesse, kui me valetsite vastu, me pole hullu midagi. Ma arvan ka. No seda juhtub harva, kui me kaotame. Just. Seda polegi kunagi juhtunud. Jah, ja täna on see. Ajalooline esimene päev. Mis lõttu? No kuna meil on ju vastasteks ikkagi head kolleegid ja sõbrad. Jah. Et me mängime sellele summale, Kalev. Jah, see on väga ilus number. Jah, see on ilus number. Seda ei tohi kellegile meidata ja seda keegi ei tea. Ja teie kord on ka nüüd kirjutud oma number. Jah, Madis, meil sama asi meie eeliseks, kui nii vaadata, on ainult see, et me vastame teisena. Aga me peame valima numbri, mille peal mängime enne vastamist ära, nii et tundes sind kui ikkagi riski aldist pool maratoonarit. Tänan. Pane oma kilomeetri keskmine läbimise aeg sinna. Oh, seda ma taas küll näha. Üle 10 ei tohi panna ju. No nii. Nii, väga hea. Meil on samamoodi valik tehtud ja nagu korra ütlesin, kuna meie oleme hetkel liidripositsioonil, siis esimesena vastab Kalevi meeskond. Küsimus, rahapalli küsimus esimene kõlab nii. Nii, siin peab arvutama. Me kõik mäletame, 2015. aastal otsustas Taavi Rõivase valitsus eraldada Eesti jalgpalliliidule 5 miljonit eurot, et lõpuks ometi lõpetada Lilleküla staadioni ehitus. Kui mitu sellist
Eesti valitsuse rahasüsti läheks vaja, et ehitada selline staadion, nagu on Tallinnaski käinud Madridi Atleticol. Vanda Metropolitano teadupärast valmis 2017. aastal suhteliselt värskelt ehitatud. Kui mitu sellist 5-miljonilist rahasüsti oleks vaja, et üks Madridi Atletico staadion valmis ehitada? Tottenham sai ka ju vaata uue staadioni midagi vähemalt seda nii vanem. Ja see avati alles. Ja seal käis kuskil meedias läbi veel selle ka nagu kogu maksu muus. Nii. Ma ei mäleta seda. Palju oli siis? Palju sa nagu ei loe üldse, kuidas raha läheb. Kus raha numbrit sa üldse kunagi ei loe? Siin ei kotti üldse, kui Delfis tuleb jälle uudis, kuidas avandi firmal läheb. Ei. Ma tean, kuidas ta läheb. Aga kas sealt kaudu me ei saa kuidagi nagu läheneda üritusele, et seal Vanda ju, see on ju kolossaalne staadion. Minu no kolossaalne, jah. Ja. No. Et see päris niuke... No ma tegin sulle arvut. 80 000 inimest ei mahuta. Ta mahutub kusagil, ma pakun siuke... 80 000. 70 000 ma pakun, jah. 70 000. 68 000, Kalev on vägagi kodus, tundub, et... 68 000, näed, teab sinna härra kohe peast. 70 000 jämedalt. No ütleme, mis me sealt kaudu saame... Palju see Tottenhami staadion mahutas see uus? Ka midagi sellist. Aga sa ei mäleta. Ka midagi sellist. No ühesõnaga, 160, 240 ja ma tegin sulle arvutused ära. Ja 320. Võt minu... Kui, tavaliselt, kui selline nagu vastuste variantidega nagu ülesanne nagu antakse, siis ütleme... Olles käinud kõik viktoriini saatud läbi. Ja siia maani või noh, neid viktoriini klubis on ju palju. Mm-hmm. Et tavaliselt on nagu taktik on see, et esimene küsimus on justkui nagu kõige vähe, või esimene variant on liiga vähe, kolmas on liiga palju ja siis nagu, et võtke palun see kuldne keste, mis on nagu äkki siis õige. Mis me jälle siit järeldasime? No. Eks siis? Me pidime hästi kiiresti vastama sellele küsimusele. Mida me oleme teinud? Ju, jah, tegelikult me ju vastust teame juba algusest peale ja, no. Ja loomulikult on see ju vastus variant 2. 48 korrutada 5-ga on ju... 240 miljonit. Ja paneme B. No, meil on no, B vastus. Nii on, et tõepoolest, kas kogemata või mitte, aga vastus B on seekord õige. Vanda Metropolitano ehitus maksis umbes 240 miljonit eurot. Nii et pihtade saite. Kas siin natukene ka pani ikkagi nagu imestama minu arvutusoskus? Ma tahtsin öelda, ma annaks siin eetri väliselt või kuidagi annaks ikkagi Kalevile veel mingisugused lisapunktid, sest see oli elegantne, kuidas arvutati niimoodi peast. Suudeti viiega korrutada, noh, mis on ikkagi tänapäeva nagu lumehelbekeste maailmas uskumatu, nii et Kalev tõesti, ma usun, et ka televaatajad kõik plaksutavad praegu tiivani peal. Minu matemaatikõpetaja Maali Pärt Nikonovi nimelisest Õismäe keskkoolist. Pisar on praegu silmas. Ilmselgelt, jah, võibolla on muga rahul. Nii on, me veel ei saa teada mitme punkti peale. Kalevi meeskond mängis, kõigepealt saame Madis meie sinuga vastata oma küsimusele ja Kalev ole hea. Ahaa, jaa. No nii, näitame nüüd kohe ja vaatame, kuidas teie arvutada oskate. Mida saaks osta 2020. UEFA meistrite liiga võitev klubi finaali võidu eest makstava preemia eest? Ehk siis kevadise meistrite liiga finaali võitja saaks osta selle võidu preemia eest endale mida? Vastuse varianti on ka 3-2 Elroni oranji rongi, 22 sõnajalgade kõige moodsamat tuulikut. Ja 222 kõige odavamat Tesla elektriautot Model 3. Kõige odavamad vist on need ilma akudeta või? Ja väga hea küsimus. Väga hea küsimus. Teadupärast meistrite liiga finaal on 30. Mai Türgis. Istanbulis. Kuhu me kõik loomulikult läheme. See on kuidagi nii ilus küsimus, nii ilused variandid, et ma jätaks selle hea meelega nagu vastamata, nagu puutumata. Aga kui palju võitja saab? Kas säkki oli see kuskil 15 miljonit? Ja et see on alati minu arust natuke imeks pandav, et just see võidu hind tegelikult arvestades, mis summad jalgpallist käivad, et see on alati tegelikult niisugune köömes, et see ei ole mingisugune nagu suur asi, nagu suur raha ei ole. Ehk et ma julgen arvata, et see võib olla umbes 15 miljonit võitja, 10 miljonit kaotaja, umbes mingi selline proportsioon seal on. Ma arvan, et tuulikud need ei ole meilgi pärast, sest et need tuulikud maksavad ikkagi päris palju, eriti veel kõige moodsamad.
Kui kas sa arvad, et tõesti võiksid... Need on ju kõik seal sinu kandis Saaremaal, kus just, on Hiiumaal. Me neid sõnajalgade intervjuusid väga hoolikalt loeme ja seal nad uhkusega ju on meile rääkinud. Need on maailma kõige ainulaadsemad. Ei, no mõnust ainult üks lava oli 500 000. Juba. Ja need tiirlevad palju ilusamini kui need tavalised tuulikud ja kõik muud jutud. Et need on kallid. Ma olen Madisega selles mõttes nõus, et 22 selle, ma ei tea, 15 miljonist. 22 laba saaks vaata. Mm-hmm. Kuule, ma võtan 22 laba. Ja Tesla elektriauto on ikkagi... Plus ma nagu ei tahaks uskuda, et ikkagi mõlemal on nüüd teine variant ka. Aha, just. Alati tasub mõelda ka selle tegelase peale, kes need küsimused on kirjutanud ja teades, et see on selline ikkagi hipster, selline tervislike eluviiside maailma nagu sellise nagu jätkumise või sellise kliima hüsteeriast ikkagi natuke puudutatud. Kalev siis. Et siis Tesla või? Kalev siis või? Elon Musk ise kirjutas küsimused või? Sest selge see, et seda kõige odavamat Teslat, kas me üldse näinud oleme Eestis, selle hinnast puudub küll igasugune ettevõttes. No kuidagi nagu tundub, et tegelikult see kolmas... On nagu igav. Ei, see ei ole igav, see... aga ma ei suuda enam nagu päris täpselt arvutada ja kui palju see pagana auhinna summa ikkagi siis täpselt on. No ja sõnaga teise variandi ma jätaksin kohe ikkagi kõrvale. Me ei saa saada vastata. 7,5 miljonit umbes. Meil on juba arutatud. Rong võib vabalt maksa 7,5 miljonit, isegi rohkem. Isegi rohkem? Vaata, kui see rekkamees selle ühe rõngu kõveraks sõitis, vaata, see rongis maha kandmisele. Ja. Siis käis see rongi summa läbi ja me võime kohe Jussi käest küsida, sest Jussi teatavasti need summasid mäletab. Väga hästi. Palju see summa oli, mis see rekkajut maksma peab nüüd? Ma ei mäleta. No, võt... Jaa, aga ma ei tea, kas äkki jääks siis nende rongid juurde. Äkki need autosid on ikka natuke liiga palju. 222 autot. Või... Tesla ei suuda tootagi nii palju. No aga otsustame ära seda enam, et... Kas sul endal on mingisugune eelistus? Mulle ei ole väga selgelt. Mulle isenesest nagu meeldivad nagu tuulikud, aga noh, seal on selline oma selline geneetiline põhjus. Topis siis tuulikud peaks valima ikkagi? Ei. Selle me vist välistasime, et need tuulikud on kallimad. Jah. Ja ma arvan, et me valime... oransid rongid, ehk et kaks Elroni rongi saaks, mis igas see täpne summa on, mida me ei tea, aga me arvame, et see sellise suht arvudena seal kuskil rongi hind 7-10 milli võiks äkki olla. Ja peab püsti kautu selle vastu. Kalev, meie vastus on variant A ja kaks Elroni oransi rongi. Ja meie paperid näitavad seda, et kaks Elroni oransi rongi on ka õige vastus. Ma küll ei tea, mille põhjal see arvutati. Ehk see rongi hind enam vähem vist on 90 miljoni juures. Ehk siis 20 miljonit. Ja 20 miljonit ongi see meistritriiga võidu summa ka. Siis on kõik õige. Ja saite pihta. Ja saime pihta. Ehk et meil on tegelikult jäänud, me saime teada, kes on kõige targemad siin täna laua taga, aga meil on ikkagi vaadates veel, kes mis numbri peale mängis. Me oleme veel teada, kes selle saate lõpuks võidab. Me oleme kaotusseisus ja me näitame, mille peale me mängisime. Me mängisime 10 punkti peale ja me saime 15 punkti. On 5+10. Jaa. Mis on suurepärane saavutus ja me siin vaikselt oma peas aplodeerime teile ja selle aplausi saatel näitame, mille peale mängisime meie. See on küll hiljem kirjutatud. See on näha, et see on hiljem kirjutatud. Null on juurde tehtud. Nii on, lihtne arvutus ütleb head televaatajad, kes te kodus võibolla ei pidanud järge pastakas ja kaustik käes. Selle mängu on võitnud tiim Vara, Madis Aesma, Toomas Vara, koosseisus 16-15, nappaga kindel. Petseifi jalkakurude ajaloo saate kõige nappim kaotus. Ja kõige suurem punkti summa. Ja, me tuleme, ma arvan, et revanchi. Me võtame selle. Me võtame selle. Mingis võibolla mingis muus saates. Ja me oleme kõige toredama hetke juures, kus Madis Aesmal on võimalus kirjutada check 500 eurole heategevuslikuks otstarbeks omal valikul. Mina kirjutan siia selle üüratud checki peale SOS lasteküla seekord, sellepärast, et mulle on see organisatsioon alati sümpaatne tundunud ja ma ei tea, neile võibolla ei ole veel annetatud ka või? Ja nad on ka jalgpalliga tegelikult üsna seotud. Jalkakoondis käib selle minu vast päris tihti nende juurest läbi ja Flora ka vist. No nii on, näitame Kaleviga kõigile seda uhket tšekki, millega Madis siit täna koju läheb ja SOS Lasteküla
on siis see organisatsioon, mis Betsafilt 500 eurot seekord saab. Ja sellega saab täna ka bussis nagu piletiga sõita, see on bussipilet saab. No nii, igal juhul aitäh, et tulid Uss, et ära ole väga nukker. Ei, ma olen väga... Mina andsin küll endast kõik. Mina ka. Ja lihtsalt täna vastased olid paremad. Vahe võib ka nii öelda. See on okei. Nii on, et tore on mängida vastastega, kes ei hakka pillima, vaid väärikalt oma kaotuse vastu võtavad. Ja olge maus, et me olime täna ka väga head, sest 16 punkti. No. Kaotus sellisest välja tulla ikkagi niimoodi. Pärast esimest kahte küsimust oli ju seis ikkagi väga nutune. Ja. See nõuab sellist jätavad vaimset. Ja mul on, ka hea meel, et selle korvpalli küsimuses ma ikkagi aitsin teid nii palju, et siin... Aga noh, seda, ütleme niimoodi, kui aastaid hiljem neid skoore vaadatakse, siis seda ei mäleta mitte keegi. Protokoll ei valeta, nagu me teame, ja siin ikkagi protokolli läheb ühe meeskonna selge võit kirja. Selge, aitäh, et vaatasite ja kohtumiseni juba järgmises saates.